29 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Муаз ибн Жабала, Аллагь адалай рази хьурай. Вичи лагьаналда: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. Я Расулаллагь, заз ахьтин амал къалура зун женнетдиз фидайвал ва жегьеннемдикай яргъал жедайвал, цӀаюкай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: لقد سألت عن عظيم, вуна вуч чӀехи кӀвалах завай хабар кьуначни? وإنه ليسير على من يسره الله عليه. Амма, лугьузва, ам рагьат я, Аллагь Таалади низ рагьатарнаватӀа. Ахпа лугьузва: تعبد الله لا تشرك به شيئا. Аллагь Тааладиз ибадат ийида ва адаз са ширкни гъидач, са барабарбурни гъидач. وتقيم الصلاة, капӀ ийида. وتؤتي الزكاة, закат гуда. وتصوم رمضان, Рамазан сив кьада. وتحج البيت, мумкинвал хьайила уьмуьрда са сефер гьаж ийида. Ахпа лагьана, яни ибур фарз авунвай, абур я къалурзавай. Ахпа гила савабдин кӀвалахрикай рахазва. Лугьузва: ألا أدلك على أبواب الخير؟ За ваз хийирдин ракӀарар къалурдан? Ахпа лугьузва: الصوم جنة. Сив хуьн, ам щит я, вун хуьзвай. Гьам и дуьньяда гунагьрикай ва гьам тӀа дуьньяда жегьеннемдин цӀайикай. Ахпа лугьузва: والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Ва садакьади гунагьар михьзава, гьикӀ яд ягъайла цӀай туькъуьзватӀа. Са гьадисда атанва, Аллагь Тааладин ажугъ туькъуьрзава. Сана и гьадисда, яни гунагьар михьзавалда, гьикӀ цӀай туькъуьзватӀа яд ягъайла. Ахпа лугьузва: وصلاة الرجل من جوف الليل. Ва са йифен са вахтунда, йифен капӀ авун, савабдин суннаяр ман, тагьажжуд капӀ авун, гьадани, лугьузва, гунагьар михьзава. Гьадани гунагьар михьзава. Ахпа ихьтин аят кӀелнава Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Абуру ксун тавуна къарагъна, чпин намаз ийизвай тир. Лугьузва хьи, чпин Раббидиз дуьа ийизвай, Аллагь Тааладин азабдикай кичӀела ва женнет кӀанз вил, яни Аллагьдин савабда вил туна, дуьаярзавай тир, лугьузва. Ва Аллагь Таалади ганвай ризкьидикай закат, садакьаяр гузва. Ахпа, лугьузва, Аллагь Таалади хийир жазадикай рахазва. Лугьузва, инсандиз чизвай туш Аллагь Таалади адаз вуч гьазурнаватӀа женнетда. Вуч гьазурнаватӀа, лугьузва. Ахпа лугьузва хьи, جزاء بما كانوا يعملون. Гьа гьикӀ, гьам, лугьузва, абурун амал авурвиляй гузвай хийир жаза пай я гьабуруз. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ За ваз хабар гудани, я Муаз, и кӀвалахдин кьил, яни и диндин, и дин вуч ятӀа, ва адан даях, ва адан кӀукӀ. Лугьузва, вичи лагьаналда: лагь, я Расулаллагь. قلت بلى يا رسول الله. Лагьаналда: رأس الأمر الإسلام. И дин ислам я. Ва, яни и кӀвалахдин кьил ислам я. Ва адан даяхни капӀ я. Ва адан даяхни капӀ я. Чан стхаяр, заз чаз суал гузва. Палатка ийизва, даях ян тавуртӀа, палатка акъваздан? Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم давамарзава ва лугьузва: وذروة سنامه الجهاد. Жигьадни и диндин вини кӀукӀ я, лугьузва. Аллагьдин рекье гъазават. Ахпа лугьузва: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ И эсасди лугьудан, лугьузва, и вири кӀвалахрин. Лугьузва хьи, вичи лагьаналда: лагь, я Расулаллагь. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичин мез кьуна лагьаналда: كف عليك هذا, им яхъ. Яни идаз килиг. И мез гьакӀа алатна рахун тавурай лугьузва, идаз килиг. Вичи лагьаналда: يا نبي الله, эй Аллагьдин пайгъамбар, إنا لمؤاخذون بما نتكلم به, къияматдин юкъуз гьи меце лугьузвай гафарни, гьабур вири кхьизвайди яни, вири чаз, яни чи дефтерда жезвани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: ثكلتك أمك. Ви дидедивай вун квахьрай, я Муаз. Ам ширин гаф тир. Ви дидедивай вун квахьрай, я Муаз, лугьузва. هل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ Бес а жегьеннемдиз тухун себеб гьа мез тушни, гьа меце гъизвай бала тушни кьилел лугьузва. Яни инсан цӀуз тухунин себеб гьа мез тушни лугьузва, гьа мез. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава ва лугьузва хьи, حسن صحيح. Чан стхаяр, Муаз ибн Жабал чӀехи алим сагьаби я, Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم гьакьван пара кӀанзавай. Ва абурун гьарисвал аквазвани ваз, жегьеннемдикай яргъаз ийидай, женнетдиз тухудай амал къалур аман лугьуз. Гьарисвал аквазвани, ихьтин суалар чи арадан хьана кӀанзава, сад садавай хабар кьуна кӀанзава. Авач. Чаз аквазва хьи, гьикьван инсанар яшамиш жезва 50 йис, 60 йис, хабар кьазвач. Зун кьел, зун гьиниз физва, заз хабар це. Зун женнетдиз аватна кӀанзава, аватун патал за вучна кӀанзава, ихьтин суал гузвач. سبحان الله. Пайгъамбарни лагьана хьи, صلى الله عليه وسلم: Я Муаз, вуна са чӀехи кӀвалах хабар кьунва. Зун хьи ам рагьат я, Аллагь Таалади низ рагьатарнаватӀа. Яни лугьуз кӀанзава хьи, рикӀер ахъайзавайди Аллагь я, سبحانه وتعالى. Гьадавай тӀалабна кӀанзава. Сад лагьай шей ахпа лагьана хьи, Аллагь Тааладиз ибадат ая ва ширк гъимир. Яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьана, шагьада гъана, за шагьидвал ийизва лагьана, Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, гъуц авач лагьана, ва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьдин элчи ва пайгъамбар я лагьана, шагьидвална кӀанзава. Ва и لا إله إلا الله محمد رسول الله чӀурдай амалар за и пуд лагьай гьадис шаргь ийидайла, гьана хейлахъ раханва. Яни ширк вуч я, لا إله إلا الله чуьз чӀурзава. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вад кьил капӀ лагьана, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди авурайвал, гьада авурвал, гьада чирайвал, гьакӀ авуна кӀанзава капӀ. Ахпа закатдикай раханва, мал-девлетдикай хкудзавайди кесибриз, гьа вич авай чкада. Яни гьа вич авай чкада девлетлу инсанри чпин закатдикай хкудна, гьа вич авай чкада кесибриз гузва, ахпа лугьузва хьи, Рамазан сив хуьн ва гьаж авун. Ва ахпа савабдин сиверикай рахана, ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلم ада сив кьадай тир сад лагьай ва кьуд лагьай йикъар гьар гьафтеда ва гьар вацран пуд югъ. Ва садакьаярни жуван мукьва кесибдаз гайитӀа кьве къат саваб жезва, гьам мукьвабурун алакъаяр мягькем авун ва гьам кесибурдиз гун садакьа. Ва ахпа йифен капӀ. И аят, куьне чна кӀелур аят, Анас ибн Маликалай атанва хьи, гьам и нян кпӀунилай иша кпӀуналди гуьзлемишна гьа арада ийизвай намазар я лугьузва. Гьа арада гуьзлемишун, яни вил алаз акъвазун, иша капӀ жедалди ксун тавуна. Гьа арада акъваздавай инсанри гуьзлемишзава лугьуз, гьабурун тариф я лугьуда Аллагьди авунвай سبحانه وتعالى Къуръанда. Яни гьам йифен кпӀуникай физва, гьа арада ийизвай намазни. Амма виридалай хъсан намаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи лагьайвал, صلاة الرجل في جوف الليل, йифен са вахтунда. Ам йифен пуд паюникай эхиримжи пуд лагьай пай, гьа арада экуьнин капӀ жез са сят амаз гьакӀа къарагъна авурла, гьам виридалай хъсан я, дуьа кьабул жезвай вахт я. Дуьа кьабул жезвай вахт я. Гьам фарз кпӀунилай кьулухъ виридалайни суваб намаз гьа йифен капӀ я. Имам Тирмизиди риваятнавай гьадис, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: عليكم بقيام الليل, килиг, йифен капӀ ая гьа, فإنه دأب الصالحين قبلكم, квелай вилик галай салигь инсанрин адет тир ам. وإن قيام الليل قربة إلى الله, ам Аллагь Таалади мукьув гузвай са амал я. ومنهاة عن الإثم, гунагьриз аватдалди хуьзва, гьам себеб жезва, Аллагьди хуьзва. Ва лугьузва хьи, ومطردة, وتكفير للسيئات, ва гунагьарни михьи жезва хьанвай инсандивай. Гунагьарни михьи жезва, ومطردة للداء عن الجسد. Ва бедендин хестевилерикайни хуьзва. Лугьузва хьи, бедендин хестевилерни жезвач. Инсан хесте жезвач йифен капӀзавайди. Чина нур жезва, берекат жезва. Ва чна лагьайвал, йифен капӀ гъетрен капӀунилай башламишзава экуьнин экв гелягьдалди, экуьнин капӀ алукьдалди гьа арада. Тежезва инсанди гъетрен капӀунни иша капӀун арада авуртӀа, гьамани йифен капӀ жезва. Бязи алимри лагьайвал, гьатта имам Анас сагьабадилай атанвай фикир я им. Гьа аятвалда магърибдинни ишадин арада вил алаз акъвазун, яни иша гуьзлемишун, гьадан паталай атанвай аят я лугьузва Анас ибн Малика, Аллагь адалай рази хьурай. Ахпа гьадалай кьулухъ, ишадилай кьулухъ витрияр авуна ксайтӀа, гьамани, иншаллагь, йифен капӀ я. Пуд кьил, вад кьил, ирид кьил ва гьакӀа. Ахпа виридалай хъсан я чна лагьайвал, гьамани Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичи гьакӀ ийидай тир. Экуьнин капӀ жез са сят амаз гьакӀа къарагъна, гьич са зур сят амазни жеда, къарагъна витрияр хъувуна, са витрияр авунваз хьайитӀа, гьакӀа кьве ракат жеда, кьуд ракат, ругуд ракат, гьикьван кӀантӀани жеда. Гьа, витрияр авуна ксанваз хьайитӀани. Авунвачиз хьайитӀа, эвела кьве ракат авуна, ахпа кьве ракат авуна ва гьикьван жедатӀа, эхирда са ракат хъийизва. Ва яки пуд ракат витр хъийизва. Гьам язва йифен капӀ. والله أعلم. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, и кӀвалахдин кьил ислам я ва адан даяхни капӀ я. Адан даяхни капӀ я. Ва капӀ авачир инсандиз къиямат юкъуз я чара авай туш, я субут авай туш. Ва лугьузва хьи, са гьадисда атанва хьи, гьатта Фиръавндихъ галаз жеда лагьана. Яни виридалай чӀехи кафирдихъ галаз жеда лагьана, ихьтин гьадисар атанва, капӀар хуьн тийизвай инсанар. Ва Къуръанда аятда авазва хьи, гьеле гьатта капӀ гежарзавай инсандиз жегьеннемдин дере лагьанвайди: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Яни кугьулвална нефсиниз муьтӀуьгъ хьана капӀар гежарзавайбур, вахт-вахтунда тийизвайбур, гьала михьиз тийизвайбурукай, الله المستعان. Яни гьадисда атанва хьи, Фиръавндихъ галаз жезва лагьанва, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ахпа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана хьи, ва и кӀвалахдин, яни исламдин кӀукӀни гъазават я ва амни гьукуматдин чӀехи имамрихъ галаз ийизвай ибадат я, кӀвалах я. Ва эхирдани лагьана хьи, мез хуьх. Мез хуьх. Инсандиз фин ахьтин са келима акъатун мумкин я, гьам себеб хьана 70 йис жегьеннемда твазва. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Яни инсан гьелекзавайди мецяй ширк хьун мумкин я, ширкдин гафар, бидъа хьун мумкин я, чӀехи гунагьар хьун мумкин я, гъибет хьун мумкин я. Ва гьакӀа. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.